Diolch yn iweddio. Diolch yn ydio Dduw am y fraint unwaith eto ac gael dod ger dy fron i ni cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti nerthu ni i dy geisio di, dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywall dy ysbryd arnom i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, i ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i'ch gysylltu fi neu un o'r stiwardiad. Mae gyda chi nawr droi at air Duw, at lyfr y Salmau, Salm 39. Salm 39, yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Dywedais cadwaf fy ffyrdd rhag pechu am tafod, cadwaf ffrwyn yn fy ngenau trafyddo yr aniwiol yn fy ngolwg. Tewais yn ddistaw i, tewais a daioni am dolir a gyffrodd. Gwresogodd yng nghalon o mewn, tra roedd yn ymyfyrio, yn ynod tân am i eleferais am tafod, arglwydd par i mi wybod fy niwedd a pheth yw mesur fynyddiau, fel y gwepwy fo ba oedran y bydda fi. Wel, gwnithos fynyddiau fel dyrnfedd, hamheinioes sydd megis di ddim yn dy olwg di. Diau mae cwbl wagedd yw pob dyn, pan fo ar y gorau. Y dyn yn ddiau sydd yn rhodio mewn cysgod ac yn ymdrafferthu yn ofer, efe a dyra olyd ac nis gwir pwy a'i casgol. Ac yn awr beth a ddisgwyliaf o arglwydd, fy ngobaith sydd yno ti. Gwared fi o'm holl gamweddau ac na osod fi yn waradwydd i'r ynfyd. Eithym yn fyd ac nid agorais fy ngenau, canis ti a wneithos hyn. Tyn dy blaw ddiwrthif gan y ddyrnod dy law y darfim i. Pan gosbyd dyn a chryddon am anwiredd, da todit fel gwefyn ei arder chwgrwydd ef, gwagedd yn ddiau yw pob dyn. Gwrando fy ngweddi arglwydd a chliw fy llef, na thaw wrth fy wylofain, canis ymdeithydd y dwyf gyda thi, ac alltid fel fy holl dadau. Paid a mi fel y cryfhawif, cyn fy myned, ac na byddwyf mwy. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch am bob un cyfle i fedru dod i'th di, i ddod i alw ar dy enw ac yn dod yn hyderus yn gwybod am y croeso, am y gwrandawiad sydd yna gan ein bod yn dod trwy heiddiannau, trwy enw dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch ein bod yn gallu dod a'n mawl ger dy fron, yn dod a'n diolchiadau am y ffordd rwy ti wedi drefnu cyn llunio'r byd i bechaduriaid fel ni cael bod yn blant i ti, cael dod i alw ar denw ti, i gael yr hyder yna i fyw mewn byd mor dywyll a hon, mewn byd sydd wedi troi cefn arna ti, ac eto o Dduw, bod yna bwrpas sy'n bywyd ni, bod wedi ein creu i dogoneddu di at fwynhau am byth. Ac felly ni'n diolch dy fod hi wedi rhoi yn erth i ni i fod yn rhai felly, ac yn rhai sydd yn gallu mwynhau dy bresenoldeb. I ni'n gallu mwynhau dy bresenoldeb yn dy di, yn gwrando ar dair, yn canu dy glodydd. Ond hefyd o Dduw, i ni'n gallu mwynhau dy bresenoldeb wrth i ni fynd a dod, wrth i ni deithio, wrth i ni gerdded, wrth i ni edrych ar rhyfeddodau dy greadigaeth di. Ac o Dduw, i ni yn gofyn ti, nerthu ni'n hatgoffa ni yn gyson i ddyrchafu yn llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Helpa ni o Dduw i gofio gwneud hyn yn ddyddiol trwy gydol bob dydd. I ni ddiolch i ti am dy fendithion cyson i ni, ddiolch am bob peth yr wyt ti yn ei ddarparu ar ein cyfer ni, ond yn bennaf oll i ddiolch i ti am faddeuant pechodau, am yr arglwydd Iesu Grist, am yr dioddef a wnaeth ef ar y groes yn ein lle ni. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i ddod i'n plith nawr, i ni'n gofyn i ni cael profi o'th bresenoldeb, i ni'n gofyn am hyn wrth i ni wrando ar y canu nawr, y bydd hyn yn peri, y bydd ein celonau'n hunan yn llamu oddi fewn, yn dyfoliannu di, o Dduw, wrth i ni ystyried y air di, bydd dy bresenoldeb yn real iawn i bob un ohono ni, bydd cyfan ohono yma yn gallu tystio i'r ffaith dy fod ti yma yn ein plith, ein bod ni'n ymwybodol o bresenoldeb y dwyfol yma o Dduw, ac y byddu di'n diogelu'n hamser ac yn ein helpu ni i wneud yr hyn y dylsem ei wneud yma yn dy di, i dy foliannu di, ddiolch i ti, i ddyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, bendithia ni nawr, bendithia yr holl ddydd i ni'n gofyn
am pregethiad y gair trwy gydol y dydd yma ac ar hyd a lled o wlad o gwledydd y byd y bydde di yn eneinio, yn bendithio, yn tywallt ysbryd arnom ac y byddwn ni yn cael clywed am lawer o ffrwyth sydd wedi dod o'r ymdrechion y dydd yma. Felly o Dduw Tyrd, bendithio ni nawr, cadwa ni'r rhag ymosodiadau'r un drwg, ro nerth i ni, corfforol, meddyliol ac ysbrydol wrth i ni geisio dy wyneb. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o Emyn Rhif 281 o arglwydd da ar graffa dy wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwyf byw. Ni aros ar ein heistedd ar gyfer Emyn Rhif 281. Now yn testyn o'r salmau, Salm 39, y 7fed adnod. Salm 39 ar 7fed adnod, ac yn nawr beth a ddisgwyliaf o arglwydd fy ngobaith sydd ynot ti. Os edrychwn ni ar yr adnod gyntaf, dywedais, cadwaf y ffyrdd, rhag pechu am tafod, cadwaf ffrwyn yn fy ngenau, tra fydd o'r aniwiol yn fy ngolwg. Mae'r salmau mor onest, ond ydyn nhw, trwy gydol pob salm, mae yna rhyw onestrwydd. Does dim cuddio'r hyn sydd yn y galon yn y salmau. Iaith y Cristion sydd yma, yr un sydd wedi deall, nid yr un sydd wedi gwneud proffes, yn bell o hynny. Nid iaith y crefyddol sydd fan hyn, ond iaith y Cristion. Mae'n dweud, allwch chi ddweud mae iaith y Cristion yw e, achos mae'n dweud reit ar y dechrau o'r salm, cadwaf fy ffyrdd, neu byddaf ofalus o fy ffyrdd. Rhag i mi bechu, rhag i mi syrthio, rhag i mi wrthgilio. Dyna iaith y Cristion. Os ych chi eisiau gwybod os oes rhywun yn Cristion a'i pheidio, neu os ych chi eisiau gwybod bod nhw yn rhodio fel ag y dylsyn nhw, mi fyddech chi'n gallu edrych dim ond ar y geiriau yma, reit ar y dechrau. Dyna un prawf bach arall i chi.
Mae yna faich ar y Cristion i gadw ei ffyrdd, i fod yn ofalus am bopeth y mae yn ei wneud. Mae e wrthi dydd a nos yn ofalus am bopeth mae'n ei wneud. Bob penderfyniad, pob dewis, pob man y mae'n mynychu, hyd yn oed pethau fel, a mae hwn yn broblem heddiw, dydy, le chi'n mynd i cael bwyd pan ych chi'n mynd ar wyliau neu rhywle. Achos mae yna rhyw far yna'n gwerthu diodydd meddwl a chi'n gweld, odi e'n le yfed, odi e ddim. Achos nawr maen nhw'n gwerthu fe'n bob man, a felly mae hwnna'n ffactor i'r Cristion yn diwedd. Mae wastad yn meddwl, odi hwn yn le addas, be mae e fel? Achos ambell waith chi'n gweld y llefydd mewn y nos, maen nhw'n traws newid yn llwyr. Maen nhw fel llefydd llawn pechod yn y nos. Ond yn y dydd maen nhw'n wahanol, mae wastad. Ond o leia byddech chi'n disgwyl bod y Cristion yn meddwl, odi hwn yn iawn? Yn anffodus heddi ymhlith Cristnogion, wel, hynny yw, ymhlith yr rhai sydd yn dweud eu bod nhw'n Cristnogion, dyn nhw ddim hyd yn oed yn meddwl bellach, ydy hwn yn le addas i fod. A dim ond ar yr enghraifft yna, mae hwnna'n ddigon i ddangos i chi, mae yna broblem yn gwynebu'n oes ni nawr. Achos iaith y Cristion, iaith y Salmydd yw, a yw hwn yn iawn, cadwa fy ffyrdd. Mae rhaid i mi fod yn ofalus, pam? Rhag i mi bechu, rhag i mi syrthio, rhag i mi wrthgilio, rhag i mi wneud rhywbeth sydd yn anghywir. A mae'n dweud fan hyn, a baich yw, ac wrth wneud hyn o flaen y digred, o flaen yr aniwiol, gallaf niweidio yr aniwiol. Fe fydd fy nhystiolaeth i yn effeithio yr aniwiol. Nid oedd y Salmydd am roi lle i'r aniwiol gyfiawnhau ei gwrthryfel yn erbyn Duw. Dwi wedi clywed e. Dwi wedi clywed rhywun yn dweud wrtha i, amser bwyd, mewn rhyw ddathliad yn dolyg neu rhywbeth. Rhywun o ddim yn mynd i gapel, a sgwrs wedi dechrau, dwedodd y person yma wrtha i, a i byth i gapel to. Achos dwi'n gwybod am Cristion sydd wedi bod yn anffyddlon i'w wraig, salwaith. Ac o'n i'n gwybod bod nhw'n dweud y gwir. Yr oedd o'n i'n gwybod am bwy o'n nhw'n sôn. A mae'r rhain yn ei proffes, rhain dal i fynd i gapel, a dal i ddweud bod nhw'n Cristnogion, ond yn byw yn y byd ac yn pechu. Ac wedi wneud niwed o'r mwyaf i'r enaid yna, ar y lefel y Cristion. Nawr ni'n gwybod fe ddoi hyn maes o law, bod cyfrifoldeb yr un oedd wedi dweud eithaf beth i gapel to, does dim lle gan hwnnw neu honno i feio'r Cristion. Ond o ran y Cristion, dyma baich y Cristion, dwi ddim eisiau gwneud dim a all niweidio y digred. Dwi ddim am iddyn nhw i cael cyfiawnhad am ei gwrthryfel yn erbyn Duw. Nid oedd am fod yn achos iddy'n troi cefn ar Dduw, wrth weld ei bechod e, wrth weld ei fethiannau ef, ond nid yw y Cristion. Am gael ei herio, dwi ddim yn brofiad pleserus i gael ei herio, ond mae'r Cristion yn ddiolchgar pan yn cael ei herio, am i atgoffa o'i wendide. Ond nid yw am atgoffa cyson o ba lwybr yr hodia ar hyd ddi, ond nid yw'r Cristion am wybod odi hwn yn iawn a'i ffeidio. A ddylen ni wneud hwn. A ddylen ni osgoi y llall. A pan daw i weld ffolineb bydolrwydd ei ffyrdd, o mae'n ddiolchgar ac yn edifarhau. Ond nid yw'n arwydd o Cristion, ei fod yn edifarhau pan yn dod wyneb yn wyneb ar hyn y mae wedi wneud yn anghywir. Ond nid felly'r digred. Nid yw'r digred, nid ydyn nhw yn ofalus o'i ffyrdd. Nid ydyn nhw yn ofalus o'i bywydau nhw. Mae unrhyw beth yn iawn. Y digred, yr aniwiol, neu y proffeswr, yr efengylwr modern, os ych chi eisiau dweud. Yr rhai sydd yn hoffi crefydd, ond yn byw bywydau fel y byd, a does dim ots gannyn nhw, dydyn nhw ddim yn ofalus o ble maen nhw'n mynd, o beth maen nhw'n neud, o sut maen nhw'n edrych, beth sydd yn cael ei hysbysebu ar ei ffonau symudol nhw, y lluniau sydd yn dangos beth yw ei bywydau nhw go iawn. Does dim cywilydd bellach, nag oes. A'r rheswm am hynny yw dydyn nhw ddim yn ofalus. Dyn nhw ddim yn poeni. Maen nhw'n meddwl, na, mae hwn yn dderbyniol. Mae hwn yn gwbl dderbyniol i fi ddarddangos hwn i bawb a phopeth.
Ac felly dyw e ddim yn faich iddyn nhw. Ond mae e mor wahanol i'r salmydd yn dyw e. Mae'r salmydd, mae e'n faich ar ei enau de. Wrth effro yn y bore, o Dduw, helpa fi wneud yn siŵr nad ydw i yn dangos unrhyw beth sydd yn anghywir. Mae'r byd yn hapus a'i pleserau. Ac maen nhw am aros yna. I ddweud y gwir, maen nhw'n cyfiawnhau hynny, yn dadlau eu hachos yn esgusodi iddynt eu hunain ei ffyrdd. Ond nid yw hwnna'n wir. A mae wastad esgus gan y proffeswr gwag neu'r person gwbl yn y byd yn cyfiawnhau ei ffyrdd. Ond mae'r Cristion am gael ei ddeffro i weld yr hyn yw'r gwir. Mae'r Cristion yn ddiolchgar pan yn cael argyhoeddiad o bechod ac yn diolch i Dduw am ei ysgwyd e, am ei ddeffro fe. Ond mae'r digred neu'r proffeswr gwag yn gwrthod ac yn cwyno. Nid ydynt am ei rhybuddio, ond nid yw hwnna'n wir. Roeddwn i'n meddwl yn ystod yr wythnos diwetha yma, a fe ddath hyn i fy meddwl i wrth i fi baratoi. Dychmygwch, a ni wedi gweld y darlun yma'n aml. Ni wedi clywed y darlun am bobl yn cerdded tuag at y clogwyn. Y byd yn mynd tuag at y dibyn, at y clogwyn. Ac yn ddiarwybod am y cwymp angeuol sydd yn ei hwynebu nhw. Ni wedi clywed y darlun, ac y darlun yw'r Cristion, o'r pobl yn Cristion gyda blodau ac yn y blaen, ac yn tynnu yr dail i ffwrdd, ac yn dweud, dwi'n mynd i ddweud rhywbeth neu beidio ac yn y blaen. Ond dwi eisiau meddwl am y darlun yna o bobl yn cerdded tuag at y clogwyn. Ac yno ar hyd y daith bod na ambell un ar hyd y llwybr yn rhybuddio yr rhai sydd yn mynd at y clogwyn. Mae darlun yn amlwg yn diwedd, y digred yn mynd trwy taith bywyd ac yn mynd tuag at colledigaeth tragwyddol. Ac yna mae gyda chi'r ambell i Cristion, pregethwr efallai, ar hyd y llwybr yn rhybuddio nhw, yn dweud iddyn nhw, ydych chi'n siŵr eich bod chi'n gadwedig? Nawr, wrth gwrs, mae rhai yn ei dweud yn dawel, ac mae rhai yn defnyddio llais ychydig bach yn uwch. Ond yna yn sicr wrth agosau at y dibyn, efallai bod y llais yn codi ac yn mynd yn uwch, ac mae'r rhybuddio'n dod yn fwy real nawr bellach, ac yn galw ar yr rhain sydd yn cerdded tuag at y dibyn, ac yn pledio arnyn nhw iddynt beidio mynd cam ymhellach, ac yn galw arnyn nhw, ydych chi'n siŵr eich bod chi'n gadwedig? Ac mae'r rhain yn dweud ar y ffordd, wrth gwrs fy mod i'n gadwedig, dwi wedi gwneud hyn a'r llall, dwi wedi arwyddo'r ddogfen, dwi wedi dweud y weddi, dwi wedi dweud wrth bawb fy mod i'n Cristion, felly mae popeth yn iawn, ond falle bod rhain ar y ffordd yn dweud wrth nhw, ond does dim arwydd o edifeirwch wedi bod yn eich bywyd chi. I chi'n byw fel y byd, ydych chi'n gwybod bod na ddibyn yn dod, ac mae'r rhain yn dweud, ewch o yma, dydyn ni ddim eisiau chi rybuddio ni, ac maen nhw'n cael eu hanwybyddu. Allwch chi ddychmygu nawr y darlun yma? Achos dyma'r reality. Allwch chi ddychmygu petai hyn yn bosib? Nawr wrth gwrs ddim yn bosib, achos os rwy'n yn syrthio dros y clogwyn, maen nhw'n marw. Siwr o fod. Ond petai modd iddynt siarad â ni. Allwch chi ddychmygu petai nhw'n dweud, mae nid i bai nhw oedd e. Mae bai y sawl ar y llwybr yn ei rhybuddio oedd e. Mae bai nhw oedd e bod nhw wedi mynd dros y glogwyn. Stopes i ddod i'r capel achos roeddech chi'n rhybuddio gormod. Stopes i ddod i'r oedfa achos o'ch chi'n rhybuddio gormod i ni bod ni'n golledig. Allwch chi ddychmygu petai nhw'n dweud, petai chi wedi rhybuddio ni'n llai aml, petai chi wedi rhybuddio ni'n dawelach, petai chi wedi bod chydig bach yn neisach ni, petai chi wedi dod gyda ni i'r ddawns, petai chi wedi dod gyda ni i'r dafarn, petai chi wedi caniatáu ni cael ambell i beint, petai chi wedi gwisgo'n anfoesol gyda ni, a peidio wneud i ni deimlo'n anghyffyrddus, yna falle byddwn ni wedi gwrando arnoch chi, ond gan bo chi wedi dweud yn blwmp ac yn blaen bod na glogwyn, wnaethon ni chanwybyddu chi, a'ch bai chi yw e, am ffyliaid, am fath rhyfig i ddweud y fath beth. Ond dyna beth ni'n glywed. Dyna beth ni'n glywed a dyna beth ni'n ei weld. O, dydyn ni ddim yn mynd i wrando arnoch chi dim mwy, achos ni ddim yn gyffyrddus ar y rhybuddion. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim mwy. Dydyn ni ddim eisiau clywed y fath beth dim
Sawl un sydd wedi troi o'r efengil ac yn beio Cristnogion ar gam. Sawl un sydd wedi gwrthod dod i oedfaon gan bod nhw'n rhybuddio fod na bosib gwneud proffes efengylaidd a fod yn golledig. A sawl un fydd yn mynd dros y dibyn i golledigau tragwyddol ac yn dal i feio. Ond chi'n gwybod beth, drychwch ar y salm gyntaf. A un peth sydd yn sicr, fyddan nhw ddim yn beio'r Cristion pryd hynny. Fyddan nhw ddim yn gallu cwyno am ddim byd, achos fe ddaw yr ymwybyddiaeth drostynt yn rhagwyddoldeb. Mae cyfrifoldeb nhw yn llwyr oedd e. Yn yr adnod gyntaf, yn y geiriau gyntaf y salmydd, mae e'n dangos i chi'n glir y gwahaniaeth rhwng proffeswr a gwir Cristion. Ac yn dywedais cadwaf fy ffyrdd. Rhag pechu am tafod. Pam? Rhag trafyddor aniwiol yn fy ngolwg. Dwi ddim eisiau rhoi unrhyw beth ffas. Dwi eisiau bod yn ofalus. O, helpa fi fod yr hyn dylsen i fod. Wel, mae'r salmydd yn dangos yn glir i ni fan hyn ystyriodd cyflwr y byd ac yna yn ail ystyriodd cyflwr y Cristion ac yn olaf dwi am ofyn cwestiwn yn fer i chi beth i chi yn ei ystyried. Wel, yn gyntaf ystyriodd y salmydd cyflwr y byd. Os edrychwch chi ar y 7fed adnod ac yn nawr beth a ddisgwyliaf o arglwydd fy ngobaith sydd yn o ti. Yn arwain i fyny at y 7fed adnod, mae yna rhyw gymysgwch o emosiwn yn does. Os darllenwch chi'r salm, allwch chi edrych arno fo o sawl ongl i ddweud y gwir. Ond un peth sy'n wir, mae'n profiad y Cristion. Mae'n profiad y Cristion wrth wynebu treialon bywyd ac wrth edrych ar y byd y mae'n byw ynddi. Mae yna rhyw gymysgwch fan hyn o weld atgoffa fi o Dduw o'r hyn sydd yn wir ohona i a'r hyn oedd yn wir amdana i a'r hyn sydd yn wir am y bobl sydd yn gwmpas i. Mae am ddod i'r man lle dylse fe fod. Yn arwain at yr adnod yma oedd yr ymwybyddiaeth yr hyn oedd i gyflwr a chyflwr y byd. Wrth ystyried y byd, ei llwyddiant, ei pleserau, ei gorfoledd ac wrth edrych ar dreialon. Drychwch ar yr ail ar drydydd adnod. Tewais yn ddistaw i tewais a daioni. Am dolir a gyffrodd, gwresogodd fy nghalon o mewn, tra roeddwn yn myfyrio yn o tân a mi a leferais am tafod. Mae yna rhyw gorddi, mae yna rhyw emosiwn yma. Mae'n dawel, os ych chi'n darllen yr llyfrau am yr adnod yma, mae yna rhyw fath o gymysgwch, mae'n dawel o flaen y digred, o mae'n dawel i'r pwynt wedi yn dweud dim byd hefyd, ac mae yna'r elfen yna sydd yn anghywir, mae wedi dod i'r pwynt. Mae yna rhyw brofiad anhygol fan hyn, falle cyffwrdd ar be gafodd Paul yn Athens, Acta 17 adnod 16. A thrad oedd Paul yn aros amdanynt yn Athen, ei ysbryd a gynhyrfwyd ynddo wrth weled y ddinas wedi ymroi i ei lunod. Ydych ysbryd chi wedi corddi, gynhyrfu wrth i chi weld Caerdydd yn ymroi i ei lunod? Neu os ni eisiau ddweud mewn geiriau eraill, wrth i ni weld Cymru hyd yn oed y crefyddol yn ymroi i ei lunod a bydolrwydd. Ydych enaid chi wedi corddi? Achos i'r salmydd yr oedd yn boen, yr oedd yn llosgi oddi mewn yma, yr gwresogodd fy nghalon o mewn, mae rhywbeth tebyg i fi'n credu, mae Spurgeon dwedodd mae rhywbeth fel llosg fynydd yn ffrwydro. Am llosg fynydd yn ffrwydro ymhlith Cristnogion heddi, dyna beth sydd eisiau ni. Digon bodlon ein byd yn dydyn ni. Ond mae'r salmydd wedi ddeall, roedd Spurgeon wedi ddeall, mae yna rhyw llosg fynydd yn ffrwydro oddi mewn, neu fel cryndod y ddeiar pan daw deargryn, rhyw ysgytwad mawr. Byddai'r rhain dweud mae hwnna'n siarad ei thafol dros ben llestri. Ond nid felly'r salmydd, dyma'r emosiwn a profa'r saint wrth weld cyflwr y byd a'r hyn sydd yn wir amdano yntai ei wendid ef.
Mae yna rhyw ymdeimlad pan mae'n meddwl amdano fe a'r treialon ac yna'n edrych ar y byd, yr holl beth. Arglwydd adnod 4, par i mi wybod fy niwedd, a pheth yw mesur fy nyddiau, fel y gwepwyf o ba oedran y bydda fi. Mae yna sawl ffordd o ddehongli'r adnod yna, a be siwr fod pob un ohonyn nhw'n ffyrdd cywir o'i weld e. Ond allwch chi edrych yna fel hyn, daw'r weddi yma allan, arglwydd, par i mi wybod fy niwedd, a pheth yw mesur fy nyddiau, fel y gwepwyf o ba oedran y bydda fi. Mae am y weledigaeth glir, mae am weld bywyd am yr hyn yr ydyw. Mae eisiau deall. Dwi ddim am gael ei dwyllo, mae am ei atgoffa ba mor fyr yw bywyd, pa mor ansicr yw bywyd. Dyna beth sydd eisiau'r byd i wybod, a dyna beth oedd eisiau fe cael ei atgoffa. Mae bywyd yn fyr. Chi'n meddwl beth, mae rhaid yw hwnna fod yn rhywbeth goruwch naturiol. Os na all pandemig perswadio pobl fod bywyd yn fyr. Os na all pandemig perswadio Cristnogion i dyletswydd i ddod i oedfa'r brynawn di Sul. Beth gall? Ac unig beth ni'n gwybod yw, mae rhaid iddo fod yn waith o Dduw. Ond nid yw mae rhaid iddo fod. Fedrwn ni ddim perswadio neb, y digred na'r proffeswr. Fedrwn ni ddim symud neb i fod yn fwy selog. Mae'r rhain yn faterion dwys. Ac mae'n galw ar yr arglwydd, dysga mi, gad i mi weld pa mor ansicr yw bywyd. Mae e fel Deuteronomium 32:29. Na baint ddoethion, na ddeallant hyn, na dystyriant ei diwedd. Mae cael pobl i ystyried ei diwedd pa mor fyr yw bywyd yn anodd. A rhaid i'r ysbryd glân fod ar waith, byddai'r aniwiol yn ystyried mae marwolaeth i'w diwedd pob pleser iddynt twy. Ond nid yw'n anwir? Dyna beth dylen cwrdd gweddi ni fod, yw gweddio o Dduw graslon, gad i'r byd weld pan ddaw i hanad olaf. Dyna diwedd ar bleser. Fi dim mwy pleser. Fi dim mwy o fwynhad. Ac yna y byddai'r saint yn ystyried marwolaeth fel diwedd pob tristwch. Ond nid yw'n anhygoel na wers i chi. Bod marwolaeth i ni ddysgu. Dyna beth oedd y Salmydd eisiau gwybod. Oedd eisiau dysgu beth yw gwerth bywyd, beth yw hyd bywyd, beth yw gwerth hyd bywyd. Pa mor hir yw bywyd. Ac yna, i'r digred weld, pan ddaw i bywyd i ben, fe ddaw pleser i ben. Ac i'r Cristion, pan ddaw bywyd i ben, fe fydd tristwch yn gorffen. Mae'n ddau ddiwedd gwbl wahanol yn diwedd. Y broblem yw, mae dyn yn edrych ar ei ddiwedd yn y pellter ond diwedd. Ac felly diwedd ddim yn paratoi. Mae diwedd einioes yn bell i ffwrdd. Hyd yn oed i'r pobl sydd mewn oedran, i'r henoed. Mae hyd yn oed yr henoed yn meddwl bod e draw fyna rwle. Diwedd ddim yn mynd i ddod. Ac oherwydd hynny, mae yna ddiffyg paratoad yn does. Ond os ystyried pa mor fyr yw bywyd, dyna be mae Salmydd am i weld, a dyna be mae am i'r digred i weld. Yna mae hyn yn effeithio i fywyd, ei benderfyniadau, ei dewisiadau. Dychmygwch petai nifer i ni nabod, ac nifer yn ein strydoedd ni fan hyn, yn cael gwybod bod bywyd yn dod i ben yn fuan. Petai nhw'n dod i gredu hynny ac falle bydden nhw'n fodlon paratoi. Y broblem yw, maen nhw'n gwrthod ystyried y peth. Fel y Cristion. Yn lle gweld y treialon fe wel bywyd yn fyr ac felly pwysigrwydd. A dyma beth mae'r Salmydd am ddod i'r man yma. Mae am gweld pwysigrwydd byw pob eiliad i ogoneddu Duw a'i fwynhau. Gwrandewch ar y 5 adnod, wele gwneithos fy nyddiau fel dyrnfedd. Dwrn, bysedd. Gwneithos fy nyddiau fel dyrnfedd. Am heinioes sydd megis di ddim yn dolwg di. Diau mae cwbl wagedd yw pob dyn pan fo ar y gorau. Mae eisiau dysgu'r wers yna. Mae eisiau cael ei atgoffa o'r wers yna. Ac yna, wrth i fy gofio am y wers, y bydd y byd yn dysgu'r wers yma. Mae bywyd ar y gorau mor hir a'r bysedd yma. O fyna i fyna. Dyna pa mor hir yw e. Mae'n fyr. Ar y gorau, pan fo ar y gorau gwagedd yw y cyfan. Yr hyn sydd yn wir o ddyn ei anadl ei ddyddiau o ran mesur yw maint ei ddwrn.
Mae e'n fyr ac yn wag. Tymhorol yw'r cyfan. Mae e am I bawb weld pa mor ansicr yw bywyd. Mae dyn yn ansicr. Ofer yw'r cyfan. Mae Spurgeon yn dweud, yr unig beth cyson am ddyn yw ei anghysondeb. Os ych chi eisiau cysondeb, os ych chi eisiau disgrifio dyn fel rhywbeth cyson, mae e'n gyson, ond yr unig beth y mae dyn yn gyson amdano yw ei anghysondeb. Nid yw dyn yn gyson. Y mae e'n wag, y mae e'n ofer, oriog, ond nid yw'n wir, lan a lawr. Nid oes dim byd gellir ddibynnu arno. Mae'r salmydd wedi deall hyn o'r diwedd, ond mae'n wedi cael ei atgoffa. Iechyd. Oes modd dibynnu ar iechyd? Wel, fydd y flwyddyn diwethaf yma profi'r ffaith nad oes modd dibynnu ar iechyd. Ar ein meddwl ni, does dim modd dibynnu ar ein meddwl ni nag oes o'n i'n gweld hyn, mae mor drist yn diwedd. Pan ych chi'n gweld yn meddwl yr cof yn mynd. A pan ych chi'n gweld mewn rhai sy'n ifancach, mae e'n drasiedi ond mae'n drist. Does dim modd dibynnu ar y meddwl. Does dim modd dibynnu ar boblogrwydd, nag oes, falle bod chi'n berson poblogaidd, does dim modd, mae ofer i'w dibynnu ar poblogrwydd. Mae'n gallu newid mor gloi, falle bod chi'n boblogaidd ar un eiliad yn yna, dwi'n cymryd lot I fod yn amhoblogaidd. I ddweud y gwir, yn y pwlpid un brawddeg sy'n rhaid I chi ddweud ac yna I chi'r person mwyaf amhoblogaidd. Dyna pa mor oriog yw pobl. Mae'n pobl yn newid I meddwl nhw mor gloi, mor sydyn. Cyfeillion teulu'r cyfan. Mae'r cyfan yn gallu bod yn ofer yn wag. Ni ellir dibynnu ar ddim byd. Does dim byd mewn bywyd. Enwch chi unrhyw beth mewn bywyd y gallwch chi ddibynnu arno. Fedrwch chi ddim dibynnu ar ddim byd. Allai roi her I chi os oes unrhyw sy'n gwrando ar y we. Am anfon rhywbeth. Gallwch chi rhoi fel sicrwydd gallwch chi ddibynnu arno. Fedrwch chi ddim dibynnu ar ddim byd yn y byd yma. O ddyn. Mae dyn yn ofer, mae e'n wag. Does dim modd dibynnu arno. Ar wahân i'r efengyl yng Nghrist. Dyna'r unig beth fedrwch chi ddibynnu arno. Ac os felly, ystyriwch eich ffyrdd. Adnod 6. Dyn yn ddiau sydd yn rhodio mewn cysgod ac yn ymdrafferthu yn ofer. Efe a dyra olyd ac nis gwir pwy a'i casgol. Ond mae mor wir yn diwedd. Dwi wedi meddwl hyn sawl gwaith. Sym os pa gartref dwi wedi byw ynddo ar y pryd, dwi wedi setlo, dwi wedi dwlu ar y tŷ, a dwi wedi mwynhau ac yn meddwl fan hyn fyddwn ni. Fan hyn fyddai mynd, os pan bydd yr angladd, fyddai mynd o fan hyn. Ac yna symud tŷ, a wedyn, mae rhywun arall yn byw yn ein tŷ ni, a ni wedi gwneud yr holl waith yna. Dwi'n mynd i'r tŷ nesaf a meddwl, ac eto mae rhywun arall yn byw yn y tŷ dwi wedi byw ynddo. A fi oedd rhywun arall na 20 mlynedd cyn. A rhywun arall, a rhywun arall, a rhywun arall. Ac os ych chi'n casglu arian ac yn ei adael wel, dydych chi ddim yn ei gael ond pwy sy'n mynd i gael Mae e'n mynd ond diwe. Pwy a'i casgl? Mae rhyw ddarlun fel hyn o ffarmwr yn casglu rhyw nwyddau yn y fferm ac yn ei roed o'r neilltu cyn roed yn y sgubor ac yna, falle bod rhywun yn mynd i ddod a'i ddwyn achos does dim byd yn ddibynadwy. Fe all rhywun mynd mewn i'r sgubor a dwyn y nwyddau sydd wedi cael ei tyfu, ond hyd yn oed cyn hynny, cyn mynd â fe o'r cae i'r sgubor, gall rhywun fod wedi dwyn Ond dyna pa mor ansefydlog yw bywyd. Does dim byd yn eiddo I ni. Does dim byd yn ddibynadwy. Dyna be mae Salmyd wedi weld. Hyd yn oed os ych chi'n llwyddo I gasglu llawer o bethau i'r byd tra ar y ddaear, pwy sydd yn mynd I elwa ar ôl I ymadawiad? Mor ansicr ofer gwacter yw y cyfan. Dyna bywyd I chi. A dyna beth oedd y Salmyd am I atgoffa. O petai Cristnogion, rhai sy'n proffesu falle bydd yna siap well ar ein gwlad ni. Petai nhw'n gweld beth yw bywyd a beth yw I cyfrifoldeb nhw ger bron eraill. Wel, gydewch ni symud ymlaen yr ail. Ystyriodd cyflwr y Cristion hefyd nawr mae'n dod i'r man. Adnod 7. Ac y nawr. Ar ôl meddwl am be mae di meddwl. Ac y nawr beth a ddisgwyliaf o arglwydd fy ngobaith sydd yn o ti. O, wedi oedi.
wedi ystyried, wedi meddwl, fe holodd am ba bethau oedd yn chwilio, beth oedd y pethau oedd yn bwysig, beth oedd ei flaenoraethau mewn bywyd, beth oedd yn bwysig iddo fe fel Cristion. Wrth iddo fe fynd trwy treialon bywyd, wrth gweld y byd yn llwyddo, wrth gweld gwacter y byd, wrth cael ei atgoffa am hyn wrth cael y llosg fynydd yma'n ffrwydro, oedd hi mewn yn llawn emosiwn. Am beth oedd e'n chwilio mewn bywyd? Wel, yn sicr, fe welodd mae nid chwilio, nid ymdrechu am fywyd hir oedd e fod i wneud. Gan y cofiodd bellach mae byr ar y gorau oedd bywyd. Tymhorol dros dro, yng ngoleuni tragwyddoldeb, byr iawn ydoedd bywyd, felly dyw hir oes ddim yn hir nag yw. Mae fel dyrnfedd, mae fel maint eich dwrn, 4 bis a bawd. Dyna hyd bywyd. Mae'n hedfan yn diwe? Ond ydyw e'n hedfan? 55 mlwydd oed, dwi'n dweud na, achos dwi'n agosau at 56. 55 mlwydd oed, allai ddim dweud wrthych chi ble mae'r blynyddoedd wedi mynd. Teimlo fel ddoi. O'n i'n eistedd lawr prynhawn yma, mynd nôl dros y degawdau, sy'n nôl meddwl dwi'n agosau at 56, sy'n nôl, trial meddwl 46, cofio fi'n 36, a meddwl beth oedd yn digwydd, 26, 16, a'n meddwl, ac eto mae'n teimlo fel eiliad. Ac felly mae Salmydd wedi deall hynny, byr iawn i'w bywyd. Yn sicr fe welodd mae nid edrych i ddyn y dylsau ei wneud. Mae ofer i'w dyn oedd wedi dysgu hynny'n do. Ni all dyn ar ei orau wneud dim sydd yn llesol i'w enaid. Fe all bobl fod yn garedig i chi, fe allan nhw chelpu chi, fe allan nhw fenthigarian i chi, fe allan nhw mynd â chi i gael triniaeth i wella rhyw gyflwr iechyd neu beth bynnag. Wrth gwrs mae dynion yn gallu gwneud rhywbeth, ond dyn nhw ddim yn gallu gwneud dim i'r enaid. Ac o'r Salmydd wedi gweld hyn, nid yw dyn yn gallu, allwch chi ddim pwyso ar ddyn. Ac oedd wedi dysgu hynny. Gwybu'r Salmydd yn sicr ni all edrych tuag at gyfoeth, tuag at anrhydedd. Mae'r pethau yma'n gallu diflannu dros nos. Tymhorol yw'r rhain. Gall rhain newid mor sydyn. Gwel fod hyn oll ag eir yn y byd yn ofer ac yn wag, ond nawr, mae wedi dod, fe wybu, fe gofio fe wel yn eglur, mae'n dweud hyn ac yn nawr beth a ddisgwyliaf. Beth ydw i ddisgwyl o arglwydd? Fy ngobaith sydd yno ti. Nawr mae wedi deall, dyma yw pwrpas bywyd. Dyma pam dwi wedi cael fy ngosod ar y ddaear yma. Fe ddatganodd mae'r arglwydd yw ei holl obaith, ac mae cadarn sicr oedd hyn. Mae'n gwybod hynny, falle'n teimlo'n sigledig ychydig bach cynt, falle o dro i dro yn gweld y byd a'i llwyddiannau, yn gweld nhw'n chwerthin am ei bennau, yn gweld yn mynd trwy treialon, ond yna mae wedi cofio beth sy'n bwysig, ac nawr mae'n dweud, fy ngobaith sydd yno ti. Ac felly pan mae pobl yn dweud pethau amdano, pan mae pobl yn ei gyhyddo fe ac yn dweud pob math o bethau yn ei erbyn e, mae'n dweud fy ngobaith sydd yno ti. Dwi ddim yn mynd i wrando arnyn nhw. Dwi ddim yn mynd i wrando ar y crefyddwyr ffals, gwag, dwi ddim yn mynd i wrando ar y byd, dwi ddim yn mynd i wrando ar heina sydd yn gyrru heibio ar y capel. Bob sil ar ôl sil, yn anwybyddu gair Duw, yn gwrthod o mewn i'r tŷ. Dwi ddim yn mynd i wrando ar y proffeswyr sydd yn aros gatref yn eu cartrefi nhw. Dwi ddim yn mynd i wrando beth ni'n mynd i wneud. Ni'n mynd i pregethu a pregethu a pregethu. A beth ni'n mynd i pregethu? Beth yw'r efengil? Dyna beth mae'r Salmydd yn ei ddweud. Dyna beth mae di ddeall. Mae'r rhaid pregethu. Rhaid pregethu'r gwir. Pam? Mae yna ddibyn yn dod, ac mae yna neidiau mynd dros y dibyn i golledigau tragwyddol, ac mae yna gyfrifoldeb arno ni. Mae yna gyfrifoldeb, ac felly mae'r Salmydd yn dweud, dwi wedi deall o'r diwedd, fy ngobaith sydd yno ti. Fe ddwedodd arglwydd, ti yw popeth i mi, ac mae cadarn sicr oedd hyn. Fe ddatganodd mae'r arglwydd oedd ei llwyr ymddiriedau. Mae'n ymddiried yn llwyr yng Nghrist. Ond nid yna iaith y Cristion. Ond nid yna'r iaith un sydd wedi gweld ei bechod. Mae e wedi gweld ei bechod. Trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân,
I llygaid ei enaid wedi cael ei agor iddo fe weld gwacter bywyd, gwacter dyn, ofer dyn, ac trwy ras mae wedi gweld ei heiddiant ond yna nawr mae wedi dod i weld yr arglwydd a trwy ffydd yn gweld y Meseia'n dod. Mae wedi gweld yr hyn sydd yn wir amdano fe a'r byd ac fe welodd nad oedd dim gallai wneud i ddod â heddwch i wenaid wrth rodio taith bywyd. Fe wel mae'r arglwydd sydd yn heiddi'r holl faw a'r holl glod. Y gall ymddiried ei enaid yn llwyr ynddo fe. Be mae e'n dweud? Mae'n ymddiried yng nghraig yr oesoedd. Ond nid yna beth yw iaith y Cristion. Mae Cristion yn dweud beth bynnag yw treialon bywyd. Wrth wynebu'r anadl olaf, ti yw fy nghraig, ti yw fy ngobaith, ti yw popeth i mi, ti yw'r rheswm dwi'n gallu mynd i gysgu yn y nos yn gwybod fod fe enaid yn saff. Ti yw'r rheswm dwi'n gallu deffro yn y bore a camu mewn i fyd llawn trebeini. Ti yw'r unig gobaith sydd gen i. Ti yw'r ymddiriededd fod fe enaid yn saff hyd tragwyddoldeb. Dwi'n gwybod fod yna tragwyddoldeb. Dwi'n gwybod fod yr enaid ddim yn mynd i farw. Ni all yr enaid farw. Ond y cwestiwn yw ble mae'n mynd i treulio tragwyddoldeb. Ond mae'r salmydd fel y Cristion yn gallu dweud, ti yw fy ngobaith. Yn pwyso'n llwyr ar Iesu Grist, y graig. O, does dim lle mwy sefydlog na hyn, y lle cadarnaf oll. I bwyso ar yr un a rodiodd ar y ddeiar yn gwbl berffaith. I bwyso ar un a gadwodd holl gyfraith Duw. A gwnaeth hyn un mwy ni yn ein lle ni. I bwyso i ymddiried yn yr un aeth fel oen i'r lladdfa yn ein lle ni. A gymerodd y gosb. Ac yno ar y goroes. Cymerodd yr Iesu i'r holl ddigofaint y tad. Arno ef ei hun yn lle ni. Yno ar y groes fe dywalltodd ei waed. Dyna i chi olygfa. Fe dywalltodd y gwaed. Fe llifodd e. Fe bystyllodd e. Ffynon wedi hagor. Ac felly mae yna le i'r pechadur, yr ceisiwr, i olchi pob un staen i ffwrdd. Ni'n gweld hynny yn yr 8fed adnod, gwared fi o'm holl gamweddau, ac na osod fi yn waradwydd i'r ynfyd. O, mae di deall i'n dod. Dyna le ni'n gorfod dod bob tro. Gwared fi o'm holl gamweddau. Ond nid dyma lle dylsen ni gyrraedd. Y man lle delir yn holl bechodau. Dyna, am ofnadwy petai yn delio. Petai'r gair Duw yn dweud wrtho ni fod yr arglwydd yn delio gyda'r mwyafrif o'n camweddau ni. Nid yr holl gamweddau. Dyna i chi ofnadw bydde hynny. Achos os felly bydde dim gobaith i ni. Achos fydde yna atebolrwydd am yr un camwedd. Ond beth mae'r salmydd yn dweud wrthyn ni? Be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yw hyn? Gwared fi o'm holl gamweddau. Achos dyna'r addewid. Mae yna faddeiant am y cyfan. Yr holl bechodau, dyna'r gobaith, dyna pam mae e mor sicr, dyna pam mae'r salmydd mor gadarn, dyna pam mae'r salmydd yn gallu dweud ac yn awr bydd o ddisgwyliaf o arglwydd, fy ngobaith sydd yno ti pam y mae'r Iesu yn maddau pob pechod, y gorffennol, presennol, dyfodol, y cyfan, mae di maddau'r cyfan, mae di golchi'r cyfan, mae'r enaid yn wynach na'r eira. Nawr mae'r salmydd mewn safle da yn diwedd. Mae'n pwyso'n llwyr ar Grist. Wrth weld gwacter dyn, gwacter y byd, ofer yw'r cyfan. Ond nawr mae'n datgan, mae Iesu Grist yw popeth. Wel, yn fyr iawn i orffen yn drydydd. Gai ofyn y cwestiwn yma, beth ystyriwch chi, ac yn awr beth a ddisgwyliaf o arglwydd. Fy ngobaith sydd yno ti. Neu allwn ni ddweud e fel hyn, ac yn awr beth a ddisgwylioch chi. Mor hwydd yw chwilio am lwybr hawdd, ond yw e. Yn dibynnu ar eich cefndir chi wrth gwrs, os chi'n cael eich magu ar eilwyd Gristnogol. A mae hwn yn amrywio, ond yw e. Mae yna rai yn aros, rai yn gadael, cyn gyntedd ac yma i modd. Ac maen nhw'n mynd allan i'r byd, ac maen nhw'n anghofio i bob ymddangosiad popeth am yr efengil. Ond mae yna eraill yn does sydd yn digon hapus o fewn yr eglwys. Achos maen nhw wedi cael bywyd hapus yn ei magwraeth, a maen nhw'n digon hapus. Mae'n dibynnu ar yr amgylchiadau, ond nid gwahanol yw'r diwedd. Yr un yw'r sefyllfa.
Gellir fod yn ddigred o fewn yr eglwys, gellir fod yn ddigred tu fas yr eglwys. Ond dyma'r broblem, bod yna rai yn ddigon hapus ei byd, yn gyffyrddus, ac efallai'n rhodio o fewn yr eglwys, yn llawn pleserau, llwybr, lle nad oes disgwyliadau arnynt. Does dim disgwyliadau yn cael ei rhoi ar eich wythnos chi, ar eich moesau chi, ar eich sil chi, ar eich dewisiadau chi, ar eich manau i chi mynychu, yr hyn i chi'n ei wneud. Dim disgwyliadau. Ac felly'n ddigon hapus eich byd. Ond ni fydd hyn yn bodloni'r sawl sydd wedi gweld ei pechod. Dyna'r pwynt efo. Dyna'r pwynt. Os ych chi wedi gweld eich pechod, os ych chi wedi gweld gwacter y byd, y sawl sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, y sawl sydd wedi gweld hyn, yr sawl sydd wedi dod at droed y groes ac yn gweld cip o'r arglwydd Iesu Grist, yn gweld rhinweddau'r mab Duw yr arglwydd ar y groes, ac yn gweld ei fywyd, yr rhai sydd wedi cael trwy ffydd gweld golwg o fywyd Iesu Grist, ac yna'n gweld ei farwolaeth ac yna'n gweld ei atgyfodiad a'i fod wedi gwneud y cyfan i ni. Y sawl sydd wedi derbyn yr hodd o ffydd i bwyso ac ymddiried yn Nghrist ac ynddo fe yn unig. Mae'r rheini wedi deall yn dydyn nhw. Mae'r rheini eisiau rhodio o helpa fi o Dduw. Helpa fi fyw fel y gydylsyn ni. Helpa fi fod yn ofalus am bopeth dwi'n ei wneud. Os nad ydych chi fan hyn, gweddiwch y weddi yma, o Dduw Grosslon, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist, am y Crist yr Efengil. Nid Crist Crisnogol ein gwlad ni bellach. Nid Crist crefydd Crisnogol, nid yna beth chi eisiau gweddio. Gweddiwch o Dduw Grosslon, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist. O chi sydd yn chwilio am bob esgus i fodolrwydd. O byddwch chi yn onest ger bron eich hun a ger bron Duw, galwch arno, i'ch arwain at y man lle dylsem fod. I alw arno fe, gwna fi yn siŵr fy mod i yn sefyll ar y graig. Gwna fi yn siŵr fod fy mhroffes yn un dilys, yn un sydd yn llwyr ymddiried yn Iesu Grist. Gad i mi weld hyn yn fy mywyd bob dydd. Gad i mi fyw fy mywyd i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. Chi'n gwybod beth yr addewid yw hyn wastad. Y sawl sydd yn gweddio fel hyn yn galw ar yr arglwydd i'ch arwain i'r man lle dylsech chi fod. Sawl sydd wir yn gweddio, o Dduw Grosslon, agor llygaid fy enaid i fi'n gweld fy angen am Grist. Y mae'r arglwydd yn ffyddlon i wair bob tro. Y mae e wedi addo, ni fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd. Does dim gwrthodiad i un enaid sydd yn dod fel hyn. Y cwestiwn yw, ydych chi eisiau hyn? Achos mae'n costio'n diwe. Falle bydd yn costio'ch ffrindiau chi. Falle bydd yn costio'ch nos fercher chi. Falle bydd yn costio pa mae'r cwrdd pobl ifanc yma. Falle bydd yn costio'ch gwyliau chi achos bod chi'n goffo bod yn ofalus ar y sil. Falle bod yn costio ble chi'n mynd mas am fwyd. Falle bydd yn costio ble chi'n treulio'ch amser hamdden chi. Falle bydd yn costio lot i chi. Falle collwch i'ch teulu. Falle collwch i'ch ffrindiau. Falle collwch i'ch swydd. Ond chi'n gwybod beth mae'n werth yn diwe? Achos fe gewch chi etifeddu fywyd tragwyddo. Ac fe gewch chi'ch arglwydd eich arwain chi, ac i fod yn gyfaill i chi ac yn waredwr chi bob cam o'r ffordd. O, mae'r salmydd wedi deall. Y mae e wedi deall, achos mae e wedi dweud hyn. Ac yn awr beth a ddisgwyliaf o arglwydd, fy ngobaith sydd yn not ti. Gadewch i ni weddio.
O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Mae ein gobaith ni yn llwyr yw yr arglwydd Iesu Grist. Ter di'n plith, gweithio yn rymus unwaith eto, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, a gwledydd y byd. O Dduw, i ni ddim yn gofyn o Dduw y bydde di'n peri fi na pobl yn proffesu, dydyn ni ddim am y pethau hynny. I ni am weld bobl yn dod o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd, i ni am gweld pobl yn dod i bwyso yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, gweithio yn ein plith, diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gen i aros ar ein heistedd i wrando recordiad o'r emyn 288. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Gen i aros ar ein heistedd ar gyfer emyn 288.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.